Ini adalah sebuah rantai baja yang digunakan oleh sebuah traktor pada sebuah bannya agar tidak selip ketika melewati jalan yang licin. Hal ini digunakan guna mempermudah traktor ini untuk berpindah ke satu tempat ke tempat lainnya. Terlihat bagaimana pemiliknya mengencangi rantai baja ini agar tidak selip pada ban ketika berjalan dan lancar ketika dalam perjalanan. Hal ini penting dilakukan agar semua perjalanannya lancar dan sampai tujuan dengan selamat.